Korean language. Watch this. Q. How to write? 1, 2. Basic. Car. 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 Call. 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 Kill. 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 Call. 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 Kill. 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 Cool. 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 Key. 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 Advanced. K. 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 Qua. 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 Quick. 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 Call. Call. Quit. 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 Cool. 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 Quit.
Listen to the sound and choose the right one. Car. Car. The answer is 1. Cool. Cool. Q. Q. Thank you. Thank you.